Saporana ghi. Ètellosaghina. Sanggup ghi? Sè ongghuwân. Ta' mogghuk. Sè torèna. Sè. Ta' pendhâdhân, jhâ' songkon rèng-mèrèng nèka, pon. Songkon rèng-mèrèng, coba, sè ngoca', coba mèrèng, ghuru. Lho. Jhân mèrèng ghi' biyân. Ha. Do'a bhâi ghulâ ghi? Langsung do'a ghulâ ghi? Hah? 8.30, non. Ta' ngarè'a sampèyan. Hah? Hah? Sè andi' rebbhâ. Sè ta' andi'. Hadra nèka. Ta' pindha'a, biyân. Ta' ngallè, yâ? Siyè. Ngallè ka Binakal. Mè' pernah Binakal tapangghi kaulâ sakalèyan, sè undangan kassa' dhibi' enten? Ta' pernah. Sè bâdâ Kè Bahir? Oh, ta' èonjhâng berarti bi' Ustad kassa' berarti. Sakejjhâ' bisa, Usnin, dulu ini. Sakejjhâ'. Insyaallah palèng pon 5 menit lebbi, nah. Ma' ghi' aghellâ', non. Enten. Padâ. Kè Mas Mullah ka'ènto dâri Jakarta padâ lapar ta' pon padâ. Kan padâ. Ghi, ta' èberri' dhâ'ârân dâ' kadâ'. Coba ghellâ' èberri' dâpa' ghulâ kol 7. Insyaallah mè' kennyang ghulâ. Karna ghulâ lapar, sè ta' mènta dâ' kadâ', mènta di-budi ghulâ ceramah. Ghânèka, pon. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Al-qail bi huquqillah ma daqat min farajahillah. Bismillahi ma sya Allah, la yasuqul khair illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifas su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil fatih lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haq bil haq, al hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim ulama, para asatid, para tokoh-tokoh masyarakat, para binè' seppo. Wa nakhussu bi dzikri, ghi ka'dinto ghuru bhâdhân kaulâ Kiai Haji Mashullah, sè rabuèpon dhâri Poncogati. Sè sangat-sangat bhâdhân kaulâ hormatèn sareng ta'dhimin. Yang terhormat Sohibul Hajah, Bapak Sri sekeluarga, dan yang saya banggakan rombongan Ishari, sè rabuèpon dhâri Dhisa Binakal. Èngghi. Hadra ponapa kèta, Non? Hah? Nurul Mustafa. Dhâddhi, mon Nurul Mustafa ka'ènto, ongghu pateppa'. Pasèpa' paènteng asholawat ka Rasulullah, mahabbah. Jhâ' nè-bennèyan kalowar, jhâ' ro'-toro' lagu-lagu nè-bennè samangkèn, jhâ' ajogèt, ajogèt, alu ta' ètemmo kalowar ghi' jogèt, sholawat kèto. Mon Habib Ali Zainal Abidin, sè dhâri Pekalongan, mon ompamana asholawat, pabhendher asholawat, ca'èpon. Jhâ' sambi agoyang-goyang buri' ghuru can. Dhâddhi sholawat ètolak moso bân Allah, ètolak bân Rasulullah. Maghâli, Non, ghi? Dhâddhi, shalawat pateppa' shalawat kèto. Dhâddhi, mon Habib Ali Zainal Abidin kènto è Pekalongan, pas bâdâ sè anu, manjheng ajogèt pas buri patoro, Habib Ali Zainal Abidin diam sakejjhâ', ambu tandhâ pas. Èjellassaghi, kènto bânnè orkes, pon. Dhâddhi shalawat, shalawat. Lè Rasulullah hadir. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang saya cintai, kamantan sè berdua, Ki Ka'dinto, Nanda, Effendi Kurniawan. Effendi Kurniawan sareng rajièpon, hah? Sri Wahyuni. Yang sangat saya cintai. Sadhâjâna para hadir, para tan-tarètan, Nahdliyin, Nahdliyat, li ahli sunnah wal jamaah, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tor sè bhâdhân kaulâ hormatè. Ma'asyiral hadirin, para hadir, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pojhi-pojhi rajâ, pojhi-pojhi sè palèng ghântheng, pojhi-pojhi sè palèng sèpa', ghi' ka'dinto manossa èparèngè nikmat ongghuwân, nikmat iman nèka non. Nomer duwâ', manossa ka'dinto èparèngè nikmat Islam. Laghi nèka sè nyamana Islam nèka sè èsambi ollè senneng ta' senneng noro' Rasulullah. Ongghuwân Islam, ongghuwân abhâjâng. Dhuhur, siyè. Rang-rang mon dulu nyaman, non. Lha nèka non manossa ka'dinto marè iman, Islam, pas nomer tello' ka'dinto èparèngè nikmat ihsan. Kowat pon sèpa' pondasi nèka. Nomer duwâ', manossa ka'dinto èparèngè nikmat sehat wal afiat. Ontong sampèyan nèka èparèngè nikmat sehat bân sempat hadir neng tempat pangghuna'an ka'dinto, yondhâng bân Pak Sri sakalowarga, ta' korang pan-ponapan. Mon sampèyan nèka èberri' sakonè' bhâi moso bân Allah, panyakè' sakè' ghighi, hadira. Hadira. Èpaksa'a. Bâ, mon èpaksa sampèyan nèka, adhâ'âr sè nyaman jhuko' sapè, cè' kalèn soso' ka dâlem, jhân tamba sara. Komat. Ghuru komat. Dhâddhi, mèlana mon nèka sampèyan nèka èberri' nikmat sehat, kodhu pabânnya' ocapan Nomer duwâ' nèka non ghuna. Tao santar panyakè' sè laèn, pon. Ghighi bhâi, pon. Ghi sara nèka. Tokang syuting. Sè man-manyaman, kè' ghighi. Sontep ta' bisa nyuting. Ta' lè pèssè. Macem-macem. Coba kè' ghighi ghellâ', Cong. Coba ngetes ghellâ'. Engko' la marè ghellâ' rèya. Ghellâ' wuh, para' kor ta' hadir dhinna'. Ontong nemmo sèttong obat gelagil. Reggâna 1000 rupiah. Èsa. Bâh, modâ, mon ta' parcajâ sampèyan mellè dhaèra Bojongkè, obat gelagil modâ 1000 rupiah. Bâdâ, lu-ghulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer tello', non manossa ka'dinto èparèngè nikmat omor. Sittin wa sab'in, omor 60 70, manossa ka'dinto pon para' èdhâbu. Èpabârâmma'a mon sampèyan nèka pon omor 60 70 pon èdhâbu, dâ' emma'a, sih, sè andi' obu' potè, èsemmèr celleng. Sè andi' obu' potè, èsemmèr celleng. La riyot-riyot rowa. Dâ' emma'a sambi. Dhâddhi, mon nga' sampèyan nèka mon omor 60 ka 70, ma'-semma' ka sampèyan sè nyaot lagi. Sampèyan bânnè ghulâ. Dhâddhi nèka pon ghi' sampèyan nèka, napa sè èkala' tèngka omor sampèyan kodhu pabânnya' ibâdâ. Mon tombuna potè, ca'èpon Kè Zaini, mon èntanjhung, mon manossa nèka mon potè kodhu tandhâna manossa kodhu pabhâghus papotè, Kè. Tèngka lakona pabhâghus, akhlakka pabhâghus, tatakramana pabhâghus, sami'na wa atha'na asor-asor. Bânnè jân tamba atèngka, jân obu potè, jân atèngka nyarè binè ngodâ. Dâ', ma', adhu. La jhâ' sokor la yong-pèyot yang-goyang dâ' iyâ, dâ', ma'. Ah? La nèka tèngkana, dhâbuna Kè Sènè Mun'in, mon pon obu potè tandhâna kabbhi kèto kodhu tèngka lakona papotè. Tanang papotè, ma'rèpat papotè, soko papotè, ghighi papotè, atè papotè, lebbi-lebbi lisan kodhu papotè, jhâ' abhânta ka bârâ' ka tèmor jhubâ'ân manos. Bâca dhibi'. Mon tar orèng sè èbâca abâ' dhibi' sè ta' èbâca, empon. Jhâ' lakonè. Malè ta' èkamoso, moso orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ambu pon, ghi? Siyè. Terros, macem-macem biyân nèka. Ha, ngala' sajhâm satengnga. Molè kaadâ' kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kamantan, dâ' enna' kamantan, ma' bhumra'aghi Mas Bungsu sè soro dâ' enna'. Dâ' enna' ghi kamantan, marèna pentol-centola. Kamantan lakè', dhuliyân ceppetan, malè ceppetan sakejjhâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Parkabinan ka'dinto rassa sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanè'matan ka'dinto. Mon bâdâna cinta sampèyan dâ' ka Allah, cinta dâ' ka Rasulullah, sampèyan kodhu masemma' ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyipta'aghi sadhâjâna alam, Allah nyipta'aghi sadhâjâna bhumè, Allah nyipta'aghi langngè' lantaran bâdâna Kanjeng Nabi Muhammad. Allah nyipta'aghi alam ghi' ngantos Nabi Muhammad. Allah nyipta'aghi bhumè ghi' ngantos Nabi Muhammad. Allah nyipta'aghi bilis ghi' ngantos Nabi Muhammad. Allah nyipta'aghi kembhâng ghi' ngantos Nabi Muhammad. Pas sampèyan nèka mènta syafaat ka pasèra, mon ta' mènta syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad? Mon sampèyan ta' cinta ka Nabi Muhammad, ta' senneng ka Nabi Muhammad, ta' lebur ka Nabi Muhammad, ta' mahabbah ka Nabi Muhammad, amahabba'a ka pasèra sampèyan? Mènta barokah ka Muhammad, akhèrra ka'anto dhâddhi sarè. Torè, mè' bâdâ sè nyaman Muhammad ka'anto Muhammad, Muhammad ka'anto bendhâ'. Mè' bâdâ nyaman Muhammad Jibril, ya, mè' mènta nga' neng Bogor. Nyembhâ kassa', "Hayo, hayo," bâdâ Muhammad Jibril. Lha, nèka non mènta sampèyan nèka, angka' ya Rob, mènta dâ' ka Allah, syafaat ongghu-ongghu ka baginda Roh. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkèn ka'ento kamantanan ka'ento non aparlo sè nyaman Pa' Sri. Songghuna, Cong, sè èpaènga'a rè kamantan anyar bân kamantan laju, tapè sè palèng mantep kamantan anyar. Kèng mon bâ'na bânnè kamantan anyar, Don. Laju, pon. Sobung, pon. Burâ' ghâruwa, pon. Bâjâ mèrèng ghâruwa, kala' mèrèng, oke. Aghentang, oke. Napang, he. Sia. Mon napang, he. Empon, jhâ' la' jhâ'. Tanoker. Lho, mèlana non manossa ka'ento non. Mon èpaènga' kamantan sè laju nèka, èpabârâmma'a polè, jhâ' nèka mon kembhângnga laju. Èpasèpa' oman ompamana èpateppa', ta' èpateppa' èbârâmma mon èlanyo temmo lanyo, sè nyaman parao temmo la parao, sè nyaman tongkedda parao mon longnyo malolo. Nyaman ta' patè nyaman. Sèttong ko' ghumra maènga ka bâ'na, Cong, yâ. Orèng akabin nè tergantung niat, Cong. Dhâbuna sè nyaman Kè Zuhri, dhâbuna Kè Zuhri, pottra Kè Zaini, anèka tergantung niyatta bâ'na. Akabin bân moso nyamana binèna sè nyaman Sri jiyâ. Mon ghumra sambâ'ân ghumra akabin terro ana', terro ana', terro ana', mabhunga mateppa' ana', tapè bâ'na ta' bisa mateppa' ana', ella jhâ' akabin, Cong. Binèna bâ'na bânnè èghâbây pa'-tompa'an malolo, Cong. Iyâ, mon nga' Kè Zaini. Andi' ana' lalèma', andi' papètto' dhâddhi kabbhi. Mon pas bâ'en andi' ana' la lèma', Cong, sampè' 10 bigghi', binèna tèghel telkong, tèghel kolos, ka tengkorak, tètemmo tengkorak, Cong. Ghi' kala malolo lo' moso bi' bâ'en. Babahaya, Cong. Mon nga' Kè Zaini dhâddhi sè nyaman Kè Zuhri dhâddhi walina Allah. Sè nyaman Kè Dul Hamid dhâddhi patonna Allah. Tapè mon nga' bâ'en, Cong. Jhâ' bâ'en mon akompol moso bân binèna. Èsoro awudu, ta' awudu. Langsung pacaratang molaè dhâri sabâ. Iyâ kan? Jujur. Nèrana Kè Zuhri dhâddhi bâllina Allah. Nèrana Kè As'ad bân Kè As'ad bârâmma mon akompola moso bân rajina. Carètana Kè Holil adhâbu, "Mon sarèna arèya akompola awudu." Abhâjâng duwâ' raka'at, ghi' ngajhi Yasin 41. Mon bâ'en, jhâ' neng sabâ, neng dâpor, èpakatang. Ih, ih, man-manyaman. Ghi' okon ghi' ta' abecco'. Dhâddhi ana' sè ontong sè nyaman ana'na bâ'en, mon la ana'na bâ'en tidak pernah dihiasi, awudu soccè'èn ka dâdâ, bân sapa-sapa dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad, akompola bâ'en, tèdungnga bâ'en, nyompola binèna bâ'en, mon bâ'en la awudu, pas bâ'en maca shalawat dâ' ka Rasulullah, ngala' 100 kalè, ngala' 1000 kalè, pas akompol moso bân binèna, sè nyaman ana' toron, nur ala nur ala nur, cahaya temmona cahaya, dhâddhi ana' sè barokah, Cong. Dhâddhi ana' sè manfaat, Cong. Mon ana' rèya molaè èajhârin pasemma' ngajhiyâ, mon la eppa'en awudu, emma'en awudu, ngajhi Al-Qur'an, bânnè ghun ra kalowar pondhughân, bânnè kalowar pondhughân ta' tao ka wudu kana, ta' tao acara akompol kana, pas bân akompol, ana' dhâddhi apa? Dhâddhi apa ana' jiyâ? Cella ana' dhârâka ka bâ'na, mola ana' alabân ka bâ'en, nantang ka bâ'en, jhâ' nyala'aghi ana'en bâteppa'en. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi engko' rè ollè titisan dhâri ngajhi èlmo, Cong, dhâri niyat kadhu. Mon niyatta bâ'en ghun ra pa'-tompa' malolo, ya bânnya'an. Ajiyâ. Ghâllu, dong. Dhâri ini, mangkana mon lagghu dhu bâ'en, mon anu polè kan satèya la anyar polè, yâ. Akompol. Sè entar dhâri sabâ langsung dâpor, langsung paratang la. Entar ka kamar, awudu judhi, yâ, dhâddhi. Bellum, ma. Ngajhi Yasin tello kalè bhâi la. Ta' kellar Yasin tello kalè, ayo maca sakalèyan. Ta' kellar Yasin sakalèyan, Dhi', ghu'-ghângghu' sè nyaman shalawat, ayo, tabbhun. Ya Nabi, binèna terros. Ya Nabi, salam. Ya, ayo, Dhi', terrossaghi, Dhi'. Salam. Terros ta' berapa. Roh, sampè' barokah, ya. Nabi Muhammad akan hadir di tengah kita kalau kau sudah berjemput nama Allah dan bersatu kepada Rasulullah. Itulah namanya anak akan menjadikan soleh dan solehah, akan berbakti kepada Anda sepanjang hidupnya. Satu. Nomer duwâ', Cong. Pajhujhur ka orèng binè'. Arè koncèna mon la jhujhur ka rèng binè', alako bâ'en jiyâ, sadhâjâna bâ'en jiyâ, apa sè èbâghi ka rèng bâbinè', bâ'en alako ollè bâjârân 300, bâghi 300 kabbhina. Orèng binè' rè ghântheng, Cong, tanya'aghi pasan. "Bhing, bâ'en bân arèna mènta'a bârâmpa bâlânjhâ ka engko', Lè'?" "20, Kang." Nah, 20, kan? Bâli' 20. Bitong 20 kalè sabulân bârâmpa? 600. Bâlânjhâ jiyâ, bâlânjhâ beddhâ', beddhâ'-beddhâ'. Mon bâlânjhâ dâpor, laèn polè, Cong. Dhâddhi bâlânjhâ dâpor jiyâ jhâ' papadâ bâlânjhâ sè beddhâ', sè bâli beddhâ', parfum, jhâ' jiyâ jhâ' papadâ. Jhâ' lowangè sè 200 jiyâ. Bâ, pas ngoca', "Iyâ, Dhi', cokopaghi la jiyâ 200. Sè 200 kalè ghi' sabulân sabidhâk yâ, Dhi', yâ. Tapè engko' ngèmong ka bâ'ân sè nyaman bidhâng moso bân roko'." Adâ. Iyâ tadâ' jiyâ gourmet sè nyaman bâlânjhâ tadâ'. Salalu iyâ bherrâs ghi' ngampong ka mattowa. Roko' ghi' ngampong ka mattowa. Tal kacong mattowa, Cong. Adâ' sè arè bughi ka malolo. Apa la pa' mala betul iyâ. Arèya bânnè tangghung apa, Cong, la tadâ' sakalèan, Cong, ka bâcong. Lah, mèlana sè nyaman perkabinan nè sèttong harus jujur. Sè partama niyat, nomer duwâ' jujur, Cong. Mon bâ'na jujur sagala-galana ka rèng bâbinè', mattowana bi' bâ'na èjujurin, orèng towana èjujurin, akan bahagia dunia dan akhirat, Cong. Apapun yang kau lakukan, jhâ' nyimpenan pèssè. Rèng lakè' andi' songko' celleng, èsempen sabâ' nèka. Set. Sih. Rèng binè' dâ' iyâ kèya nyabâ' pèssè, èsempen sabâ' kotangnga. Sapa sè ngala' mon bâdâ dâlem kotangnga? Rèng lakè' ta' kèra ngala'. Sabâ' dâlem kotang, èsempen èberri'-berri'. Iyâ ta' sapa sè ngala'. Apa jâ ma' betul? Jâ kotang, kotang, kotang. Iyâ tadâ' sè nyamana kotang, jâ la betul bâdâ dâ' dimma'a. La jiyâ kodhu jujur, sè lakè' kodhu jujur, sè binè' kodhu jujur. Mon la sè lakè' jujur, sè binè' jujur, bahagia dunia dan akhirat. Terakhir dâri kaulâ ghi' nangghâ, bhender capo'na ghellâ' kèyaè ka'dinto bânnè pangajiân ka'dinto. Kèng polana duwâ'ân ta' nyaman kèya kaulâ tèngghâl. Kèng kaulâ sami'na wa atho'na kèya sè bâdâ kadâ' bi' kaulâ. Asli kaulâ ngo'-ngo'an tabu', tabu' sè ngo'-ngo'an ghellâ', pon lapar, ta' kal-kal. Kaulâ ghellâ' tar ka Pak Lut ghi, tar ka Pak Lut kabudiyân, lè-tolèyan jhâjhân kaulâ, Pak, tadâ' jhâjhân Pak Lut. Aghânggu kaulâ, neng kanto cè' todus kaulâ, ta' kala sakalè enten gayana ghâruwa, gayana. Allahumma shalli ala Muhammad. Cong, terakhir, Cong, ko' maènga' ka bâ'na, Cong, yâ. Bâ'na jhâ' sampè' adhârâka ka rèng towa, Cong. Birru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Mon bâ'na la abhâktè ka rèng towana, na' poto bhâkal abhâktè kèya, Cong. Yâ, bâ'na satèya andi' mattowa duwâ'ân. Orèng towa duwâ'. Dhâddhi andi' bârâmpa la, Cong? Pa'-empa'. La jhâ' labân, Cong. Jhâ' dhârâka ka jiyâ, Cong. Mon bâ'na dhârâka ka rèng towa duwâ'na jâ, paènga' ka bâ'na sè ngalahèrraghi bâ'na, paènga' sè ngèngkana bâ'na, èpanèkang sè nyamana rèng towana, sakè' rèng towana, talèbât sakè' rèng towana, berrâ' sè nyamana rèng towana, nangès ta' nangès, kalowar ta' ètemmo, yaumal qiyamah bâtè ta' ètemmo matèna sè nyamana rèng towana bâ'na. Mon bâ'na sampè' adhârâka, mèlè binèna bâ'na Sri Wahyuni, polana raddhin binèna bâ'na, kèng rèng towana pola kèrsot, la towa, la pèyot, pas bâ'na ta' abhâktè ka rèng towana. Sènga', Cong, sènga', Cong. Ngantos apoy naraka, bâ'na tang-katangan paghi' neng yaumul qiyamah. Matè ta' matè, odi' ta' odi'. Bârâmma sè nyamana Alqamah? Alqamah nèka non, duh, ya Allah, ibâdâna ghântheng, talèbât ghântheng. San pon dâpa' matèya ta' bisa nyebbhut Allah sakonè' kana. Anapa? Karna nèka andi' dhârâka ka rèng towa. Sakonè' coma dhârâka. Otama ka binè daripada ka. Mèlana mon ompamana bâ'na jiyâ, Alqamah ibâdâna nya' nga' rè, Cong, bhândhing bâ'na. Mon bâ'na dhuhur, ta' ètemmo. Asar, adâ'. Maghrib, her. Isya, hok. Subuh, her. Oh, ta' nyaman, jâ, Cong. Alqamah bân, masya Allah, ibâdâna ghântheng, sèpa' abhâktè ka Allah, ta' pernah dhârâka ka Allah, ta' pernah nantang ka tatangghâ, ta' pernah jhubâ' ka tatangghâ, lebur Alqamah, coma hanya sèttong, dhârâka ka rèng towana. San pon matèya nyebbhut Allah wa ta' bisa. Mo'-komo'an posang. Nabi Muhammad lèngkong bân posang. Nabi Muhammad sè aberri' syafaat, posang, Cong, lantaran adhârâka ka rèng towana. San pon dâ' iyâ, arèng towa la nyapora'aghi sè nyamana Alqamah. Alqamah buru bisa nyebbhut Allah, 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 Allah. Bilâ nangko' ka bâ'na, Cong, konsep rahasia sè partama, jhâ' sampè' bâ'na jâ' adhârâka ka rèng towana, pa' embu', sè nomer duwâ' mattowa. Pa' embu', mon bâ'na la bhâghus, jhâ' mèlè binèna pon raddhin, la komo', bu, sèmok binèna, embu'na lebbi sèmok lambâ' sabellunna ngalahèrraghi bâ'na, Cong. Sè dâ' iyâ kèya lebbi raddhinan, lebbi sèmokan polè dâri embu'na bâ'na. Bâ'na apa sè mon satèya jiyâ? Bâ'na apa nyamana Fendi? Tadâ' bhâtonna. Nangès, Cong. Panangès, rassa'aghi la matè, Cong. Pamaso' kolbuna bâ'na jâ' ghi' èla. Mon pas bân gombrang èdinggi satèya lagghu' dumalem èlang, ella, Cong, pamaso' kolbun, Cong. Osap dâdâna bâ'na, Cong. Mon ghi' bâdâ langngè' bun langngè', bhumè tommona bhumè, orèng towana bâ'na sangkol patèna bâ'na, mang èkoca'aghi sorga orèng towa rèya tobhâddhâ bâ'na, tobhâtan nasuha dhuli asapora ka orèng towana. Arapa? Ka orèng towana bâ'na jâ' sè nyangkol odi'na matèna bâ'na bâdâ orèng towana. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bilâna kaulâ sampèyan sadhâjâna non. Mon ghi' bâdâ orèng towa, ngèrèng kita hormati orang tua. Jangan kita lawan, karena rezeki dan barokah ada kunci rahasianya ada di orang tua. Kalau orang tuanya sudah, kau sudah dituhankan oleh Anda, Tuhan demi Tuhan, raja demi raja, di bumi itu Allah yang di atas Allah, tapi di bumi namanya orang tua. Kau Tuhan yang tidak kelihatan Anda semuanya. Mudah-mudahan sè bhâdhân kaulâ kèto sè kalomèt hanya prakata bhâdhân kaulâ dhâddhi samporna dâ' sakabbhiyân, lebbi-lebbi para hadir bân utamaèpon korang dâ' kamantan Al-Faqir, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora'aghi dâ' Kèyaè Masyhullah ka'ènto. Karna dhân kaulâ cangkolang sè rajâ ka'ènto adhâbu sapanèka. Mon ta' panèka, dâ' ngabâsaghi hawa aura ta' patè nyaman. Katondhu, temmona katondhu polè ghellâ'. Bilân kaulâ ka'ènto, sadhâjâna kunci sè partama, Cong, orèng akabin niyat pasèpa', nomer duwâ' jujur, nomer tello' abhâktè ka rèng towana. Mandhâr moghâ Effendi ka'ènto dhâddhiyâ golongan sè orèng-orèng semma' ngalakonè napa parèntana Allah, jhâ' sampè' majhâu ka parèntana Allah, malèndhi ontong dhunnya akhèrat, barokah dhunnya akhèrat. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim, wa amitna fi thariqatihim, wa mu'afatin minal fitani. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lika wajhika wa 'azimi sultanik. La nuhsi sana'aka falakal hamdu idza radik. Ja'alanallahu wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'ata wa yarju rahmatahu wa ra'fata. Allahumma bi hurmati hadan nabiyil karim wa alihi wa salikin ala manhajil qawim. Ij'alna min khiyarati ummati. Ij'alna min khiyarati ummati. Ij'alna min khiyarati ummati. Ij'alna min khiyarati ummati. Wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah, malar moghâ, ya Allah. Kamantan sè kaduwâ' ka'dinto, ya Allah. Sè lastarè è abdhun nèka, ya Allah. Lampo ka'dinto, ya Allah. Mandhâr moghâ èparèntana ka hajat-hajat, ya Allah. Mandhâr moghâ èparèngana jhudhu pastè bân jhudhu bâris dhunnya kantos akhèrat, ya Allah. Aropa'aghi kakè-kakè sampè' nènè-nènè, ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah, malar moghâ, ya Allah. Acara Pa' Sri sadhâjâ ka'dinto, ya Allah. Molaè ghân samangkèn sampè' kèdhi' ka'dinto, ya Allah. Mandhâr moghâ ta' nemmo halangan rintangan pan-ponapan, ya Allah. Mandhâr moghâ nemmoaghi kaberkatan salamet dhunnya kantos akhèrat, ya Allah. Ilahi adrikni, ya Allah. Ilahi adrikni, ya Allah. Kaulâ sadhâjâ ka'dinto, ya Allah, sè akompol neng tempat ka'dinto, ya Allah. Mandhâr moghâ èsapora'aghi dhusa kènè' kalabân dhusa rajâ, ya Allah. Sè dhârâka ka orèng seppo duwâ'ân, mandhâr moghâ èsapora'aghi, ya Allah. Sè manyakè'è rèng seppo duwâ'ân, mandhâr moghâ èsapora'aghi, ya Allah. Birrul walidain, ya Allah. Birrul walidain, ya Allah. Taubatan nasuha abdhi dhâlem, ya Allah. Bân sadhâjâ ka'dinto, ya Allah. Masarakat Jatisari ka'dinto, ya Allah. Èjhâuwaghi dhâri bâlâ panyakè', ya Allah. Èjhâuwaghi dhâri bâlâ panyakè', ya Allah. Èjhâuwaghi dhâri bâlâ panyakè', ya Allah. Èjhâuwaghi dhâri bâlâ panyakè' sèhèr, ya Allah. Èjhâuwaghi panyakè' dènon, ya Allah. Kadholiman manossa, ya Allah. Sana' tatangghâ sadhâjâ, ya Allah. Malar moghâ èsapora'aghi, ya Allah. Ilahi, ya Allah. Ilahi, ya Allah. Pangèsto Panjhennengngan abdhi dhâlem, ya Allah. Ngemmès dâ' Panjhennengngan, ya Allah. Panyakè' sè patoron bân dhunnya ka'dinto, ya Allah. Neng naghârâ Indonesia ka'dinto, ya Allah. Ommat marasa katako'an, ya Allah. Ommat marasa katako'an, ya Allah. Angkèsaghi, ya Allah. Angka'aghi, ya Allah. Angka'aghi, ya Allah. Ulama-ulama samangkèn ka'dinto, ya Allah. Habaib-habaib samangkèn ka'dinto, ya Allah. Sè marajalela, sè èuji, ya Allah. Sè èfitnah, ya Allah. Sè èhasut, ya Allah. Mandhâr moghâ sè menghasut, sè menghina, mandhâr moghâ parlo sadar, ya Allah. Abâli ka Hito, NU Nahdlatul Ulama, sè abâli Ki Hasyim Asy'ari, ya Allah. Sè taon 24 lambâ', sè èpendiri oleh Ki Hasyim Asy'ari, sè èpajhâlân oleh Syekhona Kholil, sè èpanata moso bân Ki Hasan Solifin, ka'dinto tello' bendera NU sè kowat, ya Allah. Mandhâr moghâ, ya Allah, abâliyâ polè, ya Allah, rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin, ya Allah. Sadhâjâna, ya Allah, bi syafa'ah Muhammad Rasulullah, bi syafa'ah Muhammad Rasulullah, bi syafa'ah Muhammad Rasulullah. Ilahi, ya Allah, anta maksudi, ya Allah, wa ridhaka matlubi, ya Allah, mahabbataka minni, ya Allah. Allahumma inni antal jahilul jahil, ya Allah, orèng yang jahil, ya Allah, manossa sè jahil, ya Allah, mandhâr moghâ parèng sadar, ya Allah, mandhâr moghâ parèng enga', ya Allah, mandhâr moghâ abâli Nur Muhammad Rasulullah, abâli Nur Muhammad Rasulullah, abâli Nur Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Karna manossa ka'dinto bhâkal matè, ya Allah. Karna manossa bhâkal matè, ya Allah. Manossa bhâkal matè, ya Allah. Yaumul hisab, akan ada perhitungan, akan ada pertanyaan, segala-galanya, ya Allah. Bukan hanya man rabbuka, bukan hanya man nabiyuka, Bukan wa ma ikhwamuka. Sadhâjâna, ya Allah, èssèna bhâdhân ka'dinto, ya Allah, bhâkal ètanya'aghi, ya Allah. Sè amma'na 99, ya Allah, akan diperhitungkan di yaumul qiyamah, ya Allah. Sadarkan kami, ya Allah. Sadarkan kami, ya Allah. Sadarkan kami, ya Allah. Taubatkan hamba-Mu ini, ya Allah, yang hanya merasa punya salah, ya Allah. Yang merasa punya hanya salah, ya Allah. Yang tidak ibadah, mator moghâ ibadah, ya Allah. Sè ta' pernah sholat, mator moghâ ghi' sholat, ya Allah. Sè ta' enga', mator moghâ enga', ya Allah. Rèng binè' sè dhârâka ka rèng lakè', mator moghâ èpasadar, ya Allah. Rèng lakè' sè ta' jujur ka rèng binè', mator moghâ èpasadar, ya Allah. Ya Muyassir, yassir. Ya Mudabbir, dabbir. Ya Musahhil, sahhil. Sahhil alaina kulla asir bijahil basirin nadir. Ya Muyassir, yassir. Ya Mudabbir, dabbir. Ya Musahhil, sahhil. Sahhil alaina kulla asir bijahil basirin nadir. Ya Latifu ya Khabir. Ya Latifu ya Khabir. Rabbana, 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 Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bhâdhân kaulâ Al-Faqir Ahmad Siddiq nyo'on sapora'aghi sasubeng bâtessèpon, amè' bâdâ kata-kata sè korang manyennengngaghi dâ' ka para paghilâ sadhâjâ. Bhâdhân kaulâ nyo'on sapora'aghi. Amè' bâdâ kata-kata sè nyakè'è atau maprasa dâ' ka sampèyan, lebbi-lebbi dâ' ka Kèyaè Maskullah, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora'aghi sasubeng bâtessèpon. Sapanèka dâri bhâdhân kaulâ, topa' bâlin topa', jhâghung ta' temmo jhâghung, sabrâng temmo sabrâng, padhi manondhu. Jhâ' masombong ka Allah bân lebbi-lebbi ka manossa. Sapanèka dâri bhâdhân kaulâ, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.